extension, among garden. Okrahan, gulayan. Pati na sa likod. Diri sila kay para dagko lakaw-lakawan. Hello guys, Top Hill Camp nga garden, okrahan. Okra. Kani kamote, okra. Saan na nanubo dito? Batong. Anay batong. Ay, pitsay na. Si Daplin batong. Ya pitsay. Dagan man ni tanom dito. Gardino ni. Bot diri, paliyahan. Wala manubo. Tay batong ho, tubo na. Tubo na sa luyot ako. Ha?